¿Dónde está? Bye. Se te va a ir. Ay, me da costillas. No lo voy a dejar. Anda, Pati. Ahí le viene, es una varita de nada. Sí, Despacio, todo eso. Vamos de regreso. Del Cerro Verde a Carbonero. Es para acá. ¿Ya se te fue? Ahí está. Por acá, Luis. ¿Qué?